Bagaimana? Bagaimana pendapat dah? Jingok nah, Kak Tarom lari ya. Asik. Lari pagi dulu. Ini pesan untuk Mas Fadil, jangan galak nantang. Inilah akibat dari galak nantang ini. Jangan nantang, Mas. Iya.